لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Ya mwando ngamrongoe fursa inu, nihimidie Mnyezi Mungu na humshukuria, hauka tsila msafara usiku wa djana harumwa omdji wa Lyon, bahi horenga ye train, tsiono mndru hadjuha, risa ngariwaswilio karibu na Lyon, tsiono mndru hadjuha, hadja hanihimilia, hanilaulia, hamba mi ufanya hazi harumwa ye train inu. Wange tsoka udja pvanu ndjo nihushukurie, niweshele marahaba zenu ngozifanyao harumwa entsi yahatru, kaila yahatru sontsi pia sha nyi nde mwadjaidi wa mzambao, eze mbi zidjiriyo. Emba zanu ngorizifanyao harumwa entsi inu ridjo djibwa nge ngarifanyao mwaha watru, rikene ze repos zahatru, ne ze ndrongo zahatru. Sha holiho, ndezilio montsi dju no owandru walio, ridjihundru kasi obligé ribaki hunu, karitsudjua ngaridjo ufia hunu, karitsudjua eza ngarumwao nayi. Sha kapvatsi ketsudo uka rihupveshele marahaba. Tsimwambia ukana Mnyezi Mungu nazilipve ndjema, Mungu nahakikishe emwana ukondo riwanao. Tsiwaswili harumwa omdji mtukufu wa Lyon. Ko wandru waka omahala rinakaya, eka waka djana, Mnyezi Mungu adjaanlia ye mwanashe wangu Badruddin Ahmed Bwana haka iho bahi. Mwanamshe hangu Maulida Bakari haka iho, e mwanama fundi wangu Said Yasin haka iho. E mwanama mwanamshe hangu Maulida Bakari haka iho. Upande undrwadji, zuki wangu, mba hangu Mohamed Ibrahima haka iho. E mwanama Shaheri waka iho wontsi pia. Wao wadja hasibabu nde shuhuli yaho watukufu wazayo wana watukufu wanu yaka ufanyiwa usiku wa djana harumwa omdji wa Lyon. Mnyezi Mungu yadjo ubarikishe ndola iyo, yahifadhwi wana wao, yadjaanlie wana waundane na bahati ndjema, emisomo, neze ndola zahao, na mwelewano. Allahumma amin. Basi, baada nalawa harumwa ye train, e mwanama mtukufu radjulana yapvo, hosa wontsi ho waswili harumwa ye salle, eka hama pvala mimi bwana harusi. Zinifurahisha uka tsifanya mna évaluation, tsirambua ya uka hakika wanu Wakomori ngwatambihao, nezi wahundrao, hakika Wakomori ngwadjibiwao nizo rambao. Taban, ngapvo wana correction, mndru yadjo amba wapvunguze utungu wa mndru kamba djao, mndru kamba djao. Basi, ngamhise pvanu wendji kwatsudjibiwa, wendji ngwadjibiwao, izo ramba pvanu wendji ngwatambihao nezilio Komori, hau wendji ngwadjibiwao nezilio Komori. Tsihale, tsiono wandru wendji waka uheyo turubini, wadjao niona, pvala ro, laulia marahaba mendji, ngasi pvwadzima, Mungu nahumwafikisheni. Ritimizi, ngapvo mndru yadja hanambia ukana pvala ngapvo dua yabidi udo iomba bo fundi. Kangu fanyo ze direct zahaho, intsi nde hatu yahangu. Tsinikiwe feyi yinu. Mndru yabali yapvahe yadje yanike feyi yinu, eka ngo fanyo ze direct ba ngarihudungao. Kairi, udo ombe dua yinu, owandru watsuka uhudunga wado pvesheleya. Ba pvanu, e mwanama Nurdin Mbaye handzi hapvo ya uka eka emeli ngezamao, apvo mndru parele shahada, sha ndo utsunga. Sha kona kutsodjipulilia uzame basi, dja ufe, ra were, au wambe ko para shahada basi udjipulilia uzame. Ngandzo udo tsunga, no parele shahada. Apvo nge ngariwanao ye bwana ne ze dua. Tsinikwe dua yinu, tsambwa rido iomba bo watukufu. Shele. Kedjakaza kifu, e shuhuli hisa, ngamroho pvondze, tsiparisa wasa tsena hanipara. Ono ntsu ndjaka wadjuwa. Allah, ndjaka wadjuwa. Contre shuhuli, bismillah, masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, tabarakallah. Eshuhulika na wandru wendji wadja wasa djani paramba bo fundi Faha. Pvanu eka ngofanyo direct yahaho, ngandzao udo onesa pvapvanu ngapvo qualité zindji. Ngandzo udo onesa, epvanu wandru wanu ngwaremo ze habari, ngandzo udo towe mafoto yanu wonesa ukana henyi wenyi wanu e. Udo zamba shikomori, reka shizungu, reka kidjeni, reka shiarabu, reka shingereza. Eka ngawe namba udjo udjuwa, ngebidi udo zamba uka ce sont les gens tués directement par les assassins, par le criminel Azali Assoumani. هؤلاء قتلوا على يد المجرم الظالم القاتل عثمان غزالي وأعوانه. Ce sont les meurtriers de criminel Azali Assoumani. Biruswas, wandru wanu waralwa hitswa nyi wandru mrema ole kotsi. قتلوا برصاص. فحسبنا الله ونعم الوكيل. Watsha wangu harudi hanambia ndrongo tsazinu. Hanamba ukana ngelazimu iyo fundi Fahari udo vumbua e liste yaho wandru waikayao waralwa hitswa. Nele katili la Assoumani Azali tsenda. Parce que tsi ndawo basi sha ngapvo liste ya saya yaho wandru wanu pia wangamiziwa ni ele fudjari la Assoumani Azali. E liste iyo ngandzo udo isoma. Opvo nge ngaridjo handisa udo msomeyaniyo hauka haina wakati ridjo do vumbua wanadamu wanu. Wandru wanu ngwatambihao sha ifo rido wavumbua. Ngandzo usubuti udo onesa e madjarima. Uka pvanu karitsutsabuha pvanu wandru wanu waralwa hitswa pia o wana wanu, bo wawashili. Mwaka uzina juzi. Wo ifundi yaka usomesa o wana hanyu watsidjoka wadjinga hende harengwa hafungwa. Wonese, o wandru wanu wadja pvanu 2019 wadja wanikiwa 150 millions. Milioni 150, wende warenge ze ntsi, wafanye mbapvi za ndrongo wandru wadjo utolwa Maore wake mbapvi za hazi. Wandru wanu warenge riali iyo, wasinye makartasi, warenge mapesa yao wanyisa dawo no wazungu, wanadamu wanu. Wanadamu wanu, wanu warotse ntsi 150 millions. Milioni 150 wazirenge no ili wadjo wafanye mbapvi za ndrongo, ili wadjo udumizwa Maore. Wadja wahadisi, wasinye tsa izo, kwadjaka udjo ka pvanda pvo zidjo waswili. Eze milioni zinu zifanya ndrongo hindri, o wazungu wao ndo ukana ze mali zinu zende, warenge wanyisa dawo na wandru. Apvo nge, pvo riwanao, rifanyao haina ndrongo zofanya, kedjaka za kifu, tsiparisa wana mawaili. Haina mndru akaunika fikira, ngapvo ezo hamba, ngapvo ezitso zo hamba. Sha tsamba ndo mwambiyani. Eka tsi dja pvanu, ngarihadisiyo. Ridjo eshelezizana ya ukana pvanu, ngapvo wandru waulwa wahafa, ngapvo wandru wafungwa, ngapvo wandru watolwa mo hazini. Apvo ngo wandru wao, ngelazimu iyo keri dja pvanu, ridjo wavumbuwa. O wandru, wandru wasufiri ukana pvanu, ngaritsabuhao, pvanu ngarambao, wandru wasisa madzaha, wandru watra damu, wandru makatili. Sha pvanu tsi utsukana ngaritsuko udja pvanu basi dje ridjo vumbuwa wandru. Ka mndru kadha ngarimwenga ona djau, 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 djau. Pvanu widzi uwo, o wendji wahao waufanya. Repva Assoumani Azali, ropva Sambi, ropva Ikililu, ropva wao pia. O widzi uwo ufanyishiha. Sha pvanu ngapvo mtro damu, ngapvo madjarima madziro, madziro wikayao ngafanyishihao, ngapvo sacrifice, ngapvo fidia za wanadamu. Haizo watukufu, harandzo nimwambiyeni ya ukana, Arituliliye ze roho zahatru. Arituliliye ze roho zahatru. Ridomba ze dua. Tsambwa eka ngari wana we bwana. Ridjitole ngari wana we bwana. Rido esheleya. Rido hamba ze ndrongoo zinu ya uka mengoni mwa ze dua za uombeleya. Dhwalimu. Katili. Adui. Yatrendeya wandru ndo hamba Allahu Akbar. Mnyezi Mngu nde mhuu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mnyezi Mngu nde mhuu, Mngu nde mhuu, Mngu nde mhuu, sha tsi nda ubo Azali. A'azzu min khalqi, kapvatsi. Hadjuwa umwendza daraja. Eka tsi ndaye, harumwa eziumbe zontsi piya. Allahu a'azzu mimman akhaf, au mimman nakhaf. Uwe nde mhuu, nde puissant. Nde mwendza daraja rahana hayina ndrongoo rizirao akhtar. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو. Ngari ombao ridjihifadhwi. Rike protégé. Ba uwe nde mndru ba ikayao kapvatsi mfaume eka tsi ndaye. الممسك السماوات والأرض. Ikayao nde yazingare ze mbingu ne zipvandre za ntsi. الممسك السماوات السبع. Yazingare ze mbingu mfukare أن يقعن على الأرض. Zike kazidanguha. Pvandre dju mwa ntsi إلا بإذنه. Eka tsi nde yatowe idhini. من شر عبدك, Mnyezi Mngu naritaze, naronese puissance ya Uthmani Ghazali. وجنوده, no wandru waikayao wamtrendeya. Lele jeshi lahahe. Wamdungu pvo ne le jeshi lahahe. وأتباعه, ro wamdunga جنوده nde le jeshi lahahe. No wamsindihao أشياعه من الجن والإنس. He Mnyezi Mngu we. Rema djini Azali yalo ndayo nayo. Ro wanadamu. Rema jeshi. Hayina mndru pvoko ngumsaidiyo. اللهم كن جرا. Urikaye upande wahatru, uriwaniliye من شرهم. Uwana ne zembi pvoko ndo walo nizo ne shari. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. Kapvatsi mwendza nvuu ndawe. Kapvatsi baraka eka tsi ndawe. Kapvatsi mwendza sheo eka tsi ndawe. Kapvatsi mfaume eka tsi ndawe. E dua iyo, ariyo itsi yapvo, wandru wadje wadoredjeza daima harumwa mndru pvoko nguridhulumu. اللهم رب السماوات السبع ومن فيهن. We mfaume wahe eze mbingu mfukare, ne shiliyo baina hazo. ورب العرش العظيم. Ikayao uwo nde mfaume wahe epvahanu pvwikayao. Hunu hayina pvwikayao ndo zidjiriyo. ورب جبريل وميكائيل, mfaume mwinyi uumba Jibrilu na Mikailu, وإسرافيل. Ema malaika yao yontsi piya Mnyezi Mngu nde wayaumba. Kapvwadzima nasi peuple ya Komori ne maisilamu no wadhulumiwao. من عثمان غزالي. Uhusu eze ndrongoo ne ze taabu Uthmani Azali yazirendao وأشياعه, no wandru wamkubali, wamdunge, وأتباعه, no wamdunga, ikayao waritrendeya. Ngwarirendo nayi, أن يفرطوا علينا أو أن يطغوا علينا. Ngwatimbo mipaka. Futo ha ngwarendo nayi. Onese ze nvuu zahaho. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. Kapvatsi mfaume eka tsi ndawe. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kapvatsi wamba ngena nvuu hau ngotsuka ufanya ndrongoo eka tsi ndizo Mnyezi Mngu yadjoka uzandza. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. E dua iyo, uwo mndru djana, Ho wandru waonao ze taabu ne mashaka ne dhuluma ne zindrongo zilo hamba nge bidi udo soma daima e dua iyo. Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwini yamnikeni ushindzi. Tsimwambiani, haina wakati mi tsila umwambiani ya ukana, pvanu mndru udjuwa uremwa mzinga. Mndru udjuwa ulala hadjifia. Mndru udjuwa ufanya accident. Mndru udjuwa uremwa ni uwade. E masahiri na izo pia zo udjuwa ukaushiya mndru. Apvo nge mtsihise twamaya, ba Mnyezi Mungu nge nasi. Eka wandru warenda weze na iwa isa wadjikaushiya izo alama za victoire. Wallah. Miongoni mwa eze alama za victoire, ndo ko wandru warenda weze na iwa isa wadjikaushiya. Nge si karitsina ndrongo zindji eka tsi ndo ukana rimwambiyeni. Azali arihitswa nguruhitswa. Azali hahibi nguhibo. Azali ngudharau. Ifoti ya ndo, ifoti yahahe, no wamsaidiyao, no wamwimiliya. Kadjadjo fanya izo ndrongo yazifanyao, eka owandru wamwimiliya, kwadjamwimiliya, eka opposition wasubuti, wahadisi, waonesa ukana tsi djawe ziliyo, ngezidjiriyo nayi. Apvo nge watukufu, ambilane ukana, arire Mnyezi Mungu, rike wandru wa kweli. Ba Mnyezi Mungu nde harambia, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ngamwonao warengwa mdjeni yadja Komori juzi, yadje yaone ezambwa ngezifanyishihao harumwa entsi yahatru. Mdjeni uwo hadja apvo ouso ya usinga uka bese, hakauona uka e Komori ilatsiza wandru wakati. E Komori ilatsiza owandru wakati, ikayao wamba ngwandzo warenge dje, wazendese. Waparo wadjeni wambe zindrongo ngizo ndjema ngasi prêt, watsodja wahundre zila ndrabo kwatsina madji, kwatsina mwenje, kwatsina terrain, kwatsina loteli. Zindrongo izo zitaabisha owandru wao kabisa, kabisa, kabisa. Ziwaheza utungu ndrondrondro owanadamu wao. Haizo, owanadamu wekayao wafungwa, mdo wadjuwa nge bidi ridjo wavumbuwa, watsidjo diwaziwa, wado djo kaba na Azali ngurendo na inyi wandru mdru ngo urema ze ngoma. Na mdjuwe nyi wandru mdru ngo urema ze ngoma za uka pvanu ngamrendo na i, hauka Azali, miongoni mwa wandru wekayao ngwao harumwa ze prison. Inu ifanyiwa mise à jour le 31 août 2024. Wandru wanu wa prison. Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ancien président des Comores, mis en résidence surveillée depuis le 19/5/2018 et détenu à Voidjou depuis le 20/8/2018. Ngapvo Monsieur Docteur Salami Abdou, wo gouverneur wahe she isiwa sha Ndzuwani, détenu à Hombo depuis le 21 octobre 2018, uhusu ye affaire ya Medina, ya Mtsamdu, est condamné 12 ans de prison ferme le 20/3/2022 par la Cour de sûreté. Abtwahia Ali Toumani, ex-CTPG à Anjouan, Nassir Mohamed alias Djif, détenu depuis le 21/10/2018. Abdallah Ibrahim alias Igor, détenu le 20/3/2022. Monsieur Faisal Daroussi, ancien réfugié à Mayotte, détenu le 29/4/2019. Mohamed Rabiou Abdallah alias Mele, détenu le 29 avril 2021. Monsieur Abdou Afan alias Mwenche, Détenu le 20/3/2022, Monsieur Youssouf Mohamed alias Nourou, détenu le 20/3/2022, Monsieur Mohamed Abdou, détenu le 20/3/2022, Monsieur Ibrahim Bakar Mohamed Sidi, alias Paco, détenu le 19/3/2022. Monsieur Ahmed Eli, détenu le 19/3/2022. Monsieur Saïd Mohamed Abdelbar, détenu le 19/3/2022. Monsieur Saïd Mohamed, détenu le 19/3/2022. Monsieur Hamidou Ismail alias Kassapa, détenu le 23/7/2019. Monsieur Abdou, détenu le 23/7/2019. Monsieur Saïdou Ismail alias Abou, détenu le 23/7/2019. Monsieur Oumadi Ali, détenu le 23/7/2019. Docteur Saïd Mohamed Abdou alias Al-Bantou, détenu le 23/7/2019. Monsieur Soulaimane Daoud alias Merlin, détenu le 19/3/2022. Monsieur Houzam, détenu le 23/7/2019. Monsieur Djaoula, détenu le 15 mai 2020. Monsieur Amboudi Ahmed, détenu le 15 mai 2020. Monsieur Zarkash Nidom, détenu le 15 mai 2020. Monsieur Yafaga, originaire de Hada Daweni, arrêté le 15 mai 2020. Wandru wao piya, liste ngiyo indji ndrondrondro. Wandru watimizi, wandru 58 wafungwa no wanadamu wanu. Ngapvo watrawa, ngapvo watsutrawa. Ala kulli hali, bo watukufu, ngammonao eze tabu zaho wanadamu. Eka ro ndo tsanganya piya ngapvo walio wandru 83 harumwa e liste yaho wandru wao piya wafungwa. Watsufungwa ni Azali. Haina mndru ndo wandza ambe tsi djau, wandru wao piya wafu prison. Ngapvo baadhwi wafungulwa ridjo ambiani sha owendji watsufungwa hasibabu ya ukana nde dhuluma iliyo harumwa entsi yahatru. Eze ndrongoo izo ngapvo maulamau, ngapvo mahakimu, owandru wao watsodaza wafanya hama kapvatsi zadjiri. Wananyao ngwarendwao izo ndrongoo izo. Sha Mnyezi Mngu ye mhuu. Ngu mhuu. Nyi wandru mwadaza, ba nganyi pvondze, mwadiwaza owananyanyu maisilamu, warengwa wenda wangamiziwa nele katili la Assoumani Azali. Ngapvo wanadamu woko warolwa hitswa. Liste des personnes mortes suspectes. Emprisonnement, éliminé physiquement. Inu imetewa à jour le 4, 12 décembre 2024. Basi ngapvo Madame Rakia est portée disparue le 22 juin 2016. Monsieur Karim Aladin, le 11 février 2018. Mohamed Djanfar, le 20 février 2020. Monsieur Ibrahim Halidi, le 21 février 2020. Monsieur Samuel, juillet 2020, apparition Isimani, retrouvé mort dans une citerne. Monsieur Saïd Ibrahim, retrouvé mort dans une citerne en juillet. Monsieur Farhan, retrouvé mort dans une citerne En juillet 2020. Na mwana wandru wanu pia ze fidia zinu. 2000, watsungo pariswa zisimani. Madame Nasfata Aziza Ndauhoma, retrouvée morte dans une citerne en juillet 2020. Monsieur Ali Abdou, retrouvé mort le 12 décembre 2020. Ancien ambassadeur des Comores, Monsieur Souleyman Mohamed. Nourdine Mohamed, alias Namata, retrouvé égorgé. Il avait 48 ans, au champ, le 9/9/2021. Monsieur El Zahir Ahmed Houmadi, alias Bouer, agent de la gendarmerie comorienne, meurt lors d'un accident mystérieux de moto le 11 novembre 2021. Mohamed Adjilan, retrouvé mort le 25 novembre 2021. Monsieur Adjilan Daoud est un pêcheur, résident Amdé, retrouvé mort. Subhanallah. Dans des circonstances sombres le 28 novembre 2021. Monsieur Youssouf Saïd, Youssouf Saïd, leader du parti Djawabu et opposant au gouvernement Azali, décédé dans des circonstances douteuses le 5 mars 2022. Allah yarhamhum jamia. Siti Hafsa Abdul Ghaffar, née Dhafir, trouvé mort le 27 juin 2022. Oh. Vermeulen Eni Bernard, homme d'affaires sud-africain, décédé le 29 juillet 2022. Monsieur Hassan Ahmed Alidi, trouvé mort le 20 novembre 2022. Monsieur Nassir Ben Ali, retrouvé mort le 17 octobre 2023. Capitaine Rachad, rahmatullahi alayhi, est décédé mystérieusement le 28 août 2024. Madame Toutoumi, jeune femme d'une vingtaine d'années qui était chez son ex-ami, Mitsudje, a été ramenée décédée à l'hôpital El Maarouf. Na mwanamshe Mtsongomani hau Wemani, avec des traces de torture et du sang sortait dans sa bouche. Monsieur Abdourahmane Saïd, alias Djitombe, retrouvé décédé dans un puits dans la ville de Mkazi. Les témoignages indiquent qu'il s'agit bien d'un décès suspect. Ngamwonao wanadamu wanu wontsi pia, wanu wandru warolwa hitswa. Wendji kwatsu kupariswa zisimani. Owendji waulwa wavurizwa zisimani. Izo fidia, na mi tsimwambiani, harumwa ye masahiri, neze ili ngapvo kwamba uwa mndru kadha, fanya ndrongo kadha, towa fidia kadha. Ngamwonao ye liste ya wandru wafungwa wanu pia. Watso uona wandru washe hawo, watso uona wana hawo, watso uona wawazaya. Ngamwonao ko wandru ngwao yapvo ngapvo watso shindo lela kodjombe ko kwatsi yapvo. Ngamwonao ye taabu wandru wanu wayionao, mahalani walalao. Ye shahula washilao. Ye souffrance wayionao. Ngamwonao wandru waulilwa wahafa wanu. Wanu nde ze morts suspects, wanu ndo wandru waulwa wa wandru waduteo. Mdo djuwa ndo. Wanu ndo wandru waulwa wa wandru waduteo. Ngamu imagine o warolwa hitswa direct. Waremwe mizinga direct o wandru waiona wa Komori. Halafu haina mndru usaidiyo wandru wanu nadjuwe uka izo yafanyao, Mnyezi Mungu nguono haina mndru usaidiyo o wanadamu wanu. Haina mndru usaidiyo wanadamu wanu, nadjuwe ukana o wanadamu wasaidiyao wao ndo watowe ze roho zinu. Wanadamu wasaidiyao wao ndo watowe ze roho zinu, nyi wandru mlemao le kotsi. Tsongomani me Pidjani Mitsamihuli. Ah, Mpidjani ya Mitsamihuli. Wandru wanu watolwe ze roho zinu piya kapvatsi hata pva mahakama. Halafu ngodjo ka udja wishiye daba yambe, moi je fais confiance à la justice. Wandru waulwa wafu, wandru wafungwa, kapvatsi mahakama, kapvatsi, tsuka udja wambe ukana, ambuka tsuka udja wambe hindri. La hawla wala quwwata illa billah. Ngamonao eze roho izo basi, zitsotolwa basi. Wa mndru yafe wa mndru isimani, wa mndru yafe wa mndru barini, wa ngwatsungo utowe ze roho izo bo wa Komori. Mndru yada nzambe tsidja unguone wakati hindru. Apvo nge ngamshukuriyo o watukufu waka harumwa o mdji wa Lyon usiku wa djana. Ro waka harumwa ze train. Amwana ma Sauti ya Komori. Tsirambuwa ndo ndo ndo, encore une fois, usiku wa djana yauka Wakomori ngwakozao, Wakomori ngwatambihao. Wao ndo walo manga, wao ndo mba indru wali, walo no mwenje. Wakahama, pvo wariona. Zabari. Ndapvo ritsungu hambe zembi. Warendwa wozo. Pvanu ngapvo wandru wenda Komori wenda wa torturer, warandzo wa aéroport hata. Sha i problème ya djiri hindri. Kwatsu subuti sheleka ngwandzo wadje waredjei Komori. Emana watsu subuti urongoa. Ngapvo wala pva ukana ndjenda madzini iho tsena. Yo nde namna watsungu hamba direct. He namna watraité wao. Wende uhulu, hubali eze mali zaho, ne shahula shaho, utrendeze ze conteneur, utrendeza. Ngodo utsoe saru mwentsi yaho, wende waone hamba ba inu itsona mana. Tsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi pare, kapvatsi amani, kapvatsi pa indru wahula. Urudi ngodharaulwa. Waone hamba ba inu itsona mana. Wananyaho waulwa, wafu, wasa, wafungwa. Mi ntsi harumwa politique, ntsi harumwa politique. Uswa aéroport, billet za ali, usihula, marantsi, we mda ubi, we uka udja utsaha indri unu, intsi yaho, passeport inu yahaho, kutsupasha pvasa, na mrilinde, kapvatsi mwenje, kapvatsi djau. Ngawe hamba pvala ngwendo utsi. Wandru wadaza. Sheleke mwandzo ndje nende mwahani. Sheleke o pvafu mdru hatru. Sheleke mwandzo nende na wahi. Sheleke mwandzo nende na loze. Apvo nge hata nadjo pashiwe train. Wao wandru wafanyao hazi ngwadjiviwao. Waona mwananyawo yadjitowa fidiya ya daili yao waangamiziwao, watambihao. Na uwo mndru hundro mba indru hali, amhundro mba indru tsila alhamdulillahi wa shukr. Amhundro mba nguo tsipvaya, ina mba gari. Hundro mba pvanu tsilala. Mhundro mba télé tsangaliye mbapvi za habari zidjiriyo. Sha ngapvo watsona hata mbapvi yo. Watsona mba lapitali. Wana ngwasomao. Halafu o watsona madji, watsona mwenje, watsona msomo, watsona pare, watsona unono. Wandru wao wontsi piya. Wauliliwa, wafungiwa, kapvatsi usuku tamba tsi djao. Eze idara zilo Komori mwambo eleo djumwa ngariswaliyo nda hupvi na yeni utsodjo djapvo mana. Ngasina bundjiliyo yeni utsodjo djapvo mana. Apvo nge watukufu, e mwanama Iburwa. Ikayao, Mwenyezi Mungu ngudjo mlipva ndo. Haina mndru utsonipara, bo mze mndru amba djau, bo mze mndru fanya djau, bo mze mndru fanya djau. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo nge ntsi décourager. Namtuliliye ba Mngu ye mhuu ngudjuo wauwao, ngudjuo waulawao, ngudjuo wafungao, ngudjuo wahibao. Madhwamana wa Azali wendji wahibi, wahibi, wamba ndrabo, warihitswa, Azali nguzidjuo. Haina mndru ngudjo kangulipvwa ntsini mwa 2000. Amwishiye ndro. Haina mndru ngudjo kangulipvwa ntsini mwa 2000. Ulo na ndrwashe. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulo na ndrwashe. Ulo na wana. Tsikandza ni ulo na magari. Ndrongo ya wafundi. Apvo ngoro ngamhuniko za. Ulo na mdrumshe, ulo na wana, wasomao, wandzo wale, wandzo wavae, ya wahe djumba, ya maesha ngayo. Uwo mndru pvoko, suwangu hibo, suwangu fanyiyo wadjeni hazi za kishenzi na fitina na izo zontsi pia. Apvo nge, usiku wa leo, mwanama mtukufu Ibrahim Alawi, tsidja pvanu baada msafara naufanya usiku wa djana, hwenda Lyon, ho Ngamrashiye e train. Tsi mndru mwana mamkomori uko ufanya hazi harumwa e train. Hakahama, hadja hakantsi pvwadzima nami, hambe pvanu uro ngotsoro hawa weche djau. Sambe ngwandzo nifanye. Hamba, no, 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 no. Tsi mndru uro hawa weche, pvanu kutsuona e valeur. Pvanu si wandru menga pvo ritsuula mba hindru paka rikentsi rihangaliye, rione mndru yabeza kweli harumwa wandru warihundriyo wanu. Owababa hatru na wadzadze hatru na wadjomba hatru ngwao wawade walemewa ne ntsi inu ne baridi wadjwandza waseza wakapvatsi. Tsawe, ufundi Fahari, udjitowa fidiya pvanu, udoro hina mna inu ne mali yala. Tsabo kwa wakati udja, tsina ubaki kako djadja, tsina hwenda. Basi ho sa mwantsa harumwa e train nde harumwa e shuhuli iyo, mengoni mwa ze dalili tsasinu, wala feyi, wala ngwashukuriyao, wala ngebidi udo vumbuwa wahafa, haina mndru ngwao bo ndrongo, kana ngebidi udo onesa baba ngwa wandru wafikiri wandru ngamtesao. Na pvanu ngapvo wandru ulo wahafa, ngapvo wandru walo mo prison. Na nzitoni wangamiziwao, ngapvo wandru watsona pvaibu, wana ngapvo wanashe wahatru, wandru wavulizwa zisimani. Wandru wavulizwa mo barini, wandru wapvulwe zitswa, wandru waliswa sumu, wandru ezo ndrongo izo piya zindru wa Komori. Pvanu karitsuteza pvanu. Ngebidi yo, haina usiku utoka ufanya direct bo fundi Fahari, udo soma eze liste zahe ma morts suspects, zaho wandru watsore ngwa wafungwa bure. Basi ze liste tsazinu tsika uyere wazo, ndjeni ndo zisoma pvanu, mwezishiya na mwone, bo watukufu. Eze liste tsaizo ya. Haina mndru, oyu mdjini haonda, hu hafungwa za bari, hafungwa ndini. Ze liste izo piya na mwone. Reyahe ma prisonniers waralwa hitswa, amba uridi udo onesa, baba ngapvo wandru wafikiriyo, pvanu ngotsoteta kila bana pvanu, ngapvo sababu ya utsokeza hakika ukena utungu. Eze Ashimedi tsawo basi, watsoro wandru wafungwa, wayi wazinkulu basi. Oya Azali hawafungwa. Apvo nge, watukufu, tsokandzani mwambiyeni ya ukana, eze ndrongo zafanyishiha, ifoni mwambiyeni. Uka naritulilie ba ngarijo wone kheri. Uka Mnyezi Mungu nguono wandru wadhulumiwa, nguono ze roho zatolwa, nguono wandru wahibiwao, nguono wandru waterrorisewao, nguono owidzi, ze miliari, ne magari, ne majumba ya ghafla. Sha omo usiku wa djana tsi hisi ya uka pvanu eze mbwana riziwa nao, ndazila Mnyezi Mungu yahamba, وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم. Na wambiye warende, ba Mnyezi Mungu ngudjo ona izo wandru ufanya, ne ndrume yahe no wandru wa kweli. Okay, wallahi, eka waka shihwi, bahi, tsirambuwa ya uka madjana shenda, besela 50 waka ushukuria, wahimidia Mnyezi Mungu, womba lo mndru yadjisacrifié, yadjitowa fidia, yasubuti yambe zendo nayi. Pvapvo wandru wamba ukana, upunguzo utungu, warungu wamba bidjau. Sha wanu wahisiwa ukana izo rizambao nde za kweli. Apvo nge sirilo harumwa za kweli karina udaza. Owalo harumwa ze ndrabo wa continuer, ngamhishiliyo mwana mtukufu, Alawi Ibrahim. Eka ngapvo mwananyasi mtukufu ulo yapvo bahi ngudjo dja uonesa. Tafadhali. Ali, Sauti ya Komori, wadzadze hangu, wanashe hangu ngani yapvo, fundi wangu, fundi ya tsinyontsi pia. Ngamhishiliyo mtukufu. Salamu alaikum watukufu wa Komori, pvoko ngwarishiliyao. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, yo ne roho, e roho nge ndo mbiyo pvanu bo fundi. Naam. Halafu Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, bese ndami nawe Mnyezi Mungu yaripvwene shari, rihundrwa ni ndjema kamngwapvendze. Asante pia. Hauka ngamdjoka ya heli shefuba shaho shipvuwao, yo nde heli shangu shipvuwao, he ntsi yahatru ilo. Naam. Mwendza shonga, ngamwambweza mwendza shonga randzi. Mwendza shonga haka kwamba ni lashili. Bahi, bo mwana wa Fahari, zila ngo yazamba, tsina humsamihi madu twa kama mene roho hangu ngendo mbi. Hamba kalima pvokao, ilazimu ke, pvala wakwambani wakahula wontsi pia wamrenge, wamtriye nkabaya, humduni, wamrohora pvontsi. Sha, ndazila nizambao, eke masabasi buya bali ya wende baibo wa Komori, ha baibo wa Komori. Sha mdjoho kawaroha pvala, wende wafikiri. Hakika. Haukaya, hamba haukaya amani yahatru. Le amani yahatru tsi nde le gashi. Hauka le gashi, omahana huliyo, le gashi, kwatsuhula, kwatsuhunwa. Hatowa exemple ndziro, yaheze ntsi pvokao ngwawanao, sha kadjatowa Dubai. Dubai ngapvo nkodo na ngapvo gashi, ufundi. Hakika. Kapvatsi Dubai, Bahrain. Voilà. Tsi zindji swafi. Katwari, ngapvo nkodo. Iwe mwendza shonga mndru ahudjela wapvo ndeswani gari, warendehe doro, ngotsungo dori tolea exemple za mahala ni hulo huyi, kutsuri tolea exemple le gashi la hadja raka dja Katari na Dubai na iho, no mahala ni pvoko bo fundi ngwahudjuo mahala walo gashi, walo amani. Rahawe djaendelea, harongowa kaulu la kilaba, pvoko wandru pia ngwatsungo uli commenter, yauka, unu mwenje wa mwezi, sha unu tsi mwenje wa djuwa, ele djuwa li so. Eli nubo la hatwa ina katurongowa ngo tsodjo vumbwa le djuwa, le djuwa, le djuwa. Iyo alama yaukana, ba inge litso, sha nge limbisa, ole mzuse, matso limenyo uombwe, endelea mtukufu. Bahi ngapvo mwendza shonga, pvoko yamriha shonga Mnyezi Mungu, habala mapesa nde haka humlisa pvo yaka uheza. Omwendza shonga yaka uheza. Haliswa mapesa harenga toposhoni. Bo fundi, pvanu pvahanu ngopvo koka mnu wono djau, zirunga zitabisho mndru. Sha yarifanya. Nunga wandza shonga wawemilia, wamwimilia, wemilia mwendza shonga. Ihakika, ndami ntsudjuwa sha ndami na bo fundi Mnyezi Mungu aripvane shari, ritsitape. Imana ze ndrongoo izo, ani ngazisikitishao, ani ngazidenzao. Ngazidenzao haka harenga Wakomori hawani nde malaba, halafu Wakomori ndizo, kwatsushinda wahundra taratibu, wadjoka ne bwana wengu rambo ndrabo, na risumzingara pvanu, rimfunge, rimhohore, ba uyu mwanadamu, na pvanu uyu mwanadamu urambiwa ndrongoo zitso, zatsu ladhimu. Halafu ze ndrongoo izo bo fundi, ngazintabishao ndo nondo, pvo yaka Wakomori, tsitswandza ke pvanu ninge shilwa unu Wakomori, Wakomori wontsi pia weshilie, ba mahalani le gashi lilio, walo mabaya, sha nga mahalani le gashi lilio, walo tranquille. Yema natsu vumba Katariri, Arabie Saoudite, Katwari, Bahrain, Omani, tsi zindji. Ha baraka za Mnyezi Mungu bo fundi. Ha baraka za Mnyezi Mungu. E bwana wola, ye kadjaparo hamba ndrongoo za kweli, randzi yo mbishi hata na leo, hata ukoloneli wahe ula, zila ndrabo. Zila ndrabo. Kadjafanya hata ujeshi, hauka kamdru afanya ujeshi bo fundi, ngawena za arshivu bo wakausoma. Na sisi isi karidjaparo ona yaratolwa arshivu harumwa ze réseaux sociaux zinu wakati yakofanya militaire. Ngapvo wandru wamba hari pvala kadjaka uhundra hindru, halafu hasi yapvo, ende hapvula ende ado wala la era hitswa, haina wandru wandzo waulwawa, no yanikwe diplôme. Pvala, wola hakaunikwa ukoloneli ula hapvo yakaya hakorwa wandru hitswa, aka Bob Denard, wakati Bob Denard yaka pvala, kadjaparo renga ponyari, yarema mwana mkomori, sha ye humnika. Harwa hitswa, uka wala de décide, mndru wa hitswa, weiba ndile utsi nda pvandiso rwa hitswa sheleye. Uyandiso rwa hitswa randzi hana wakati ya Bob Denard. Naam. Isheleye, na za arshivu izo ngizo yapvo. Naam. Donc, halafu, ani, ize ndrongoo pvoka hena ndrongoo zahe pia ngatsipvoka ndrabo ndruvu. Eza bari ndo Wakomori watsorambo ke bwana wena ndrabo. Za bari ndi. Ngapvo suala muhimu, amfikiri uka we mndru wa udjuwa ndo emila. Hari, tsiambilwa ni wandru yauka Bolt waishiliye wananyasi walo harumwa omdji wa Lyon, wa Paris, wamwambiye ndrongoo za Mze Sultan Abdelaziz. Mze Sultan Abdelaziz mkinike hadhara wandru pia hamba ndaye na Mze Iburu wa Sheha, waudu wafaume. Wadharau baadhwi ya wandru, sha mtsuamini, eke Mze Iburu wa Sheha, harongowe namna iyo. Yaukana wadharau. Emba pvina mwona tsonoka, we mndru, wastehi, sontsi pia si ureleha, sontsi pia si, sha mtsuamini. Apvo nge, mimi izo namba uhusu eze ndrongoo izo. Yauka, mfaume nda urumwani mndru mwendza shonga, na udhalilifu, e problème tsi yahe pvwenda ya dharau. E problème hamara ya saya na izo ngapvo wandru walo La Réunion wanipara wanambia, e mana Azali yafanyo zinu, na pvo pvalo mafundi, watsodjo hamba izo Mngu na mtrume yahamba, wamwekeza, na pvo pvalo notabilité, watsodjo hamba, eza he mila ne ada yahao, mila nafsi. Eza mbaye tambwe na usufi, idjoni no wadunga ya. Sha warende hawa mezi walo hama washondje na wandru wa nguvu. Emani ya Azali ya shanje ze sharia no fanya izo yandzao, ndapvo pvalo ma opposant, walo na ndzaya, wazulu, watso mdzima ulo prêt ya ukentsi ni nisomesa na nidafi, na nife shahidi wahe ntsi yahangu. Oui. Warengele kaulu lahe mwananyao, Said Ali Kamali rahmatullahi alayhi, yamba ukana, hubbul watani minal iman. Kapvatsi udjofa ha uwatwani. Kapvatsi udjofa ha idjihadi. Kapvatsi udjwani lashe oshantsi. Epvala kweli notabilité ya Komori kweli kapvadjalawa déclaration officielle yahe notabilité ya Komori. Sha kweli wandru wadjuha wende waliswa nanda, ene mndru anikwa 150, enda ule madjimbi, unga yale. Pvatsina ngoma ike pvala kweli, wandru wadjuha wende wadoze mna ila. Eya mwiso, wandru wadjuwao. Ngamtushe le jeshi la Komori, ba ngapvo malaba yadungu wamba, watola wakati, watola wakati. Wakati mwakaya mfanya. Bo mafenya. Bo mabwete. Bo matwi. Bo nele ilale. Otsoka yapvo mkaufikiri hindri. Azali yatsumdela litsi hindru. Yamsitshini ini raere mwana re mdrumshe. Hamtowani piya kairipvo yamtowani ba nyi kanyina haya. Nyi wapvungufu, nyi wadhalilifu, nyi wedzi. Mkana mizinga mkaya apvo wananyanyu wa ulwa wa wafu kapvatsi ya hafa sibabu wani ya uwatwani. E sharia shisha nje wa kapvatsi ya hafa ha uprotéger constitution. Wandru yo midjini hanyu wa muuliliani bo malaba madzi kapvatsi ya himaya hafa, hasibabu nde ntsi yahahe. Kairipvo yamtowani ba nyi wandru wendza shonga. Halafu apvasa mrende hawedzi nga wandru namnike ba mdjeda namuwe. Namnere mapesa ba mimi, namnere mdzinga, namnere djau, namnere djau. Nye mlina mwendesani, nyi tsi hindru. Na mwendesani, mwendesa madzi. Ngenyi majeshi, ngenyi wandru waume kamdja totolwe namna iyo, bo matwi ya madzi. Wanashe wahanyu wende watselwa mtsana dhwakana dhwahiri. Wadzadze wahanyu wangamiziwa warohorwa pvontsi. Mbapvi za dhahabu za wandru washe wahanyu zirengwa. Malaho yahanyu yatsambaziwa ze frigo, ze vitre, ze télé. Bo malaba madzi, kapvatsi jeshi la Mbeni, kapvatsi jeshi la Ikoni, kapvatsi jeshi la Bahani, kapvatsi jeshi la Bale, uka mfwe sankule lelo. Na mwendesani bo mabwetsi ya madzi. Baka iri hufara no kabla na arika mkoda mina mndru yade yabe ngo kupondorera wa umenyo hatru. Yo tsi djofa, bona tsi bide na djofa, sha nyi wandru wapvungufu, amwenge Azali haparisa matapi na mikeka na makuri, harari ya ngwendo, yo fanya izo yandzao. Wallahi, hata wallahi, kena tsutsa wana hafa la Courneuve, no Azali ya tsintswalize. Ya. Enyi mfanya. Amwenge ngamwambiyo nyi ukana, amwendesani bo wetsa madzi, malaba madzi, mnamba, enyi mi ngamnike mzinga, namnike ba mi ngamdjo mtowa, wakati wakao waone bani yao Faiswali yakaufumwa, bani yao Mutu yakaufumwa, bani yao Salimu yakaufumwa, wananyanyu, wanashe wanyu wafungwa. Ze fanu na waupiye, ze Muslimu, ze Fahadi, emkanda kubo mabwete, bwana mapepe. Na mwendesani bo nele ilale, bo nyi wetsi wa dhahabu, nyi wapvungufu, nyi majeshi wa Komori. Nyi wapvungufu, nyi wadhalilifu, nyi washenzi. Bahi. Kamkomanu mtamana fanya hati la mina ye 30 ans. Ngure mwa mizinga dja unike usiku yo, mtsuto wa roho wanu, kume na warabu. Amweza hundra ulange djo hundani, Mngu nandze, nyi mwa baki lukumani ya mtsambazeni, bo malaba madzi. Endelea mwanama mtukufu. Eke mwanama swauti ya wa mdzadze hangu Chantal, ngapvo udjo kandza pare, ngudjo djo pare numéro ke katsutsa ya ramulwa ledji. Tafadhali. Bahi, bahi bo fundi pvanu pvwadja pvo pvahe, pvanu wandru walo dara kinde majeshi wa. Wishiya. Naam. Tsi ndele jeshi basi ndo zidjuwa. Ngapvo emajuji, ngapvo emajeshi, ngapvo wandru wa siasa, ngapvo emaulama, ngena mapolitiki wanu. Bahi pvanu, pvanu pvanu. Ya dungo wapishiya, warema le koti. Nde maulama, Opvanu nakandza nde majeshi, nde majiji, nde wandru wa siasa, ne notabilité, endelea mtukufu. Ba opvanu nakandza nidje, tsikandza nidje hukaya. Wandru wa majiji wa wandru wa zulu wandzo riali. Maulamau wa wandru wa zulu wandzo riali. Donc, wawo pia notabilité, ba, mana pvanu he hatsonguwa, mana hata harumwa ze café hatsonguwa. Pvanu ngapvo wandru walo ndaye, wawo wandru wandzo ze faida binafsia, ngapvo waka kwatsu ze faida binafsia. Sha izo nakandza nambe huka idara kidjiri yo pia, na linu jeshi la twaifa, la boka ya jeshi la amani. Hukaya, karitsi harumwa amani. Latsi la twaifa lila, zinangwa za dina Lukman. Ngasudonga jeshi la twaifa, ba karitsina jeshi. Karitsina jeshi. Endelea. Halafu, wao, na ordjo wari hadaraki, karitsu wasamiha, taridjo hasuli Mwenyezi Mungu wakaya, wakati ya Djohari, lava hatsodjo hamba tsi djau. Hafanya rébellion. Wanu. Na mze Djohari katsukufanya ushenzi no una haramu. Katsukufanya ushenzi uno wanu, mshenzi wa madzi yafanyao. Hikma yakana tartibu, naam. Yakana hikma. Donc, halafu, yapvo waondo buka hanga ardjo wari hadaraki, hakata wo, waombisa, wedjo mala, omidjini, wedje weriuwa, weuwa wananyasi, zinu zontsi pia pia. Sha ya ntsu aminu ka Azali ngena nvu, au ngena nkili, hesha we mwe hantsi yapvo, ndilo jeshi lila, ndesha mwe hantsi yapvo. Donc, yapvo ngodjo mtsaho samaha ba ngam rohomba pvi harumwa ye live yinu, tsiparo hundahoni, ngarikatsi wahi, ngamdjo djaritimizi. Kamgwa mendze. Naam, naam. Marahaba mendji. Assalamu alaikum. Ngamwishiyao, wandru waikayao, ngamwonao, ale, ale tende nzatu. Ngamwonao ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, edaraki yando, owari waswilisha pvanu ndo. Ngamtoweni mero rantsi, haina mndru woko ngena fikira ya uyonesa owandru wanu riwabuliya. Rifanya hama karitsu waona, waprofite, ngwarirenda wezi warirenda wezinu. Wada zentsi yahatru irengwa, wandru waulwa wafu, wandru wafungwa, wandru watolwa mwazini, malawe yahatru yarendwa haina twabiya mbi. Apvasa ngasi wao wonesa. Amtowe numéro shele ewo mndru woko hadjwandza pare. 07 73, na pvwake mndru yantsi numéro yo tukufu, 07 73 36 94 26. Amredjezo, 07 73 36 94 26. Na pvwake mndru yantsi numéro yo yapvo, s'il vous plaît. 07 73 36 94 26. Tsikandza nambe ukana entsi yahatru iroro, entsi yahatru yangamia, esababu ndo. Esababu nde notabilité, esababu nde maulamau, esababu nde majuge. Ekurukuru, walangwa hama mba maburunku yatsorengwa ni Azali yende yadofanya ushenzi, ne CENI. Esababu ndo wandru wa siasa, esababu nde zembwa za Azali, ikayao kazitsina haya, owadzadze hawo, owanashe hawo, owananya, waulwa, wafu, kapvatsi wambo tsi djao, pvanu sisi tsi jeshi la uwa emidji yahatru, no wananyasi, no wadzadze hatru, no wababa hatru, no wanashe hatru. Linu jeshi la uwana ne maadui, linu jeshi la uvirilia entsi, la uvirilia eze mumtalakati. Apvo nge, emajeshi yao, non seulement ya udafi owadhulumiwao, tsi uprotéger owanantsi, tsi uprotéger, mana tsi uprotéger mipaka, sha wadhubu, ngwauwao wananyao hifa, ngwafungao wananyao, ngwahibao. Halafu wende hata eke warumilwa hata hama nde ze Sopal ne ze Kleenex, wakati iyo nde wafikiriyo, waroha Wadja wanu wamba, namnike na tsaha Azali, namnike ba mi mtsina ukubali Azali izo yarenda, namnike nifanye shao. Izo twabia za kishenzi. Kanganyi nda nyi labani hanyu, ya dube yafanya, haina ndrongo ukodo yandzao. Kamtsushinda mwamwambia uka izo kazirendwa, tsi shao. Sha ngamhimao hata yafanya haina yandzao, msizani ndio mdu paswa ndo zitswa ya uka. Sika mi ntsira dini izo yarendao, si, eka nganyina shao mnika, eka mnika mzinga mi mdjo muwe, eka mnika shao, na wenzanyu bo wetsa madzi. Na wenzanyu bo makuloshari. Panyi tsi wandru wendza haya, nyi wandru wapvungufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Naam, kwezi mtukufu. Samahani, ngamdjo lo en direct de la campagne, ndjunge ya utabu ya trompé numéro. Naam. Mdjo lo en direct de la campagne, mpare ya utabu ya trompé numéro. Da inu, da mi zaho mi Fakhar. Ah, d'accord, super. Ah, wala mi tsika nafikira na kandza nilele mbapvi ya. Naam, kwezi mtukufu. Yaani, sisi wa Komori ridjo shinda rihundre solution ya u système za wa ivo wontsi eka ngarandzao. Naam. Mpaka pvo wane nkosi. Naam. Sha ngeri décidé si mashababi wa mdji, wahe midji. Naam. Ngeri so décidé si mashababi wa mdji ko haina mdji nga wao wana majeshi walio. Naam. Donc, haina wandru wadjiso kana haina mdji fulani, mwedji wapvo tafuna mtsorongo wa yanyu mwate zikaba mwafunge. Ko ngapvo wo wana majeshi walo harumwa midji yahatru, wadjoka tayari, wafanyilwa ze ndrongo izo watrende hazi inu. Naam. Apvo eka ena wa mdji wa décidé warenge wana hawo wafungu. Naam. Apvo mtsone force tsena ilo ya Azali. Naam. Mana pvo wakati uwo, pvasa ri msisi pvontsi, wakati karengo wana ri wafungu, wana hatru ramba kwatsu hudja pvo Azali djirume. Naam, naam. Donc, ngamfikiri ka djekeri shindiri, apvo emission djekeri isi, apvo hata na mafundi wao wa, niko wana enero no wake, akaliera zi wangamize ntsi yahatru. Wao kudjo shinda ri wadjule shiwara. Naam. Parce que apvasa déjà ngariona wana Komori, wana wa Afrika pia wasabu hama. Hakika. Donc, wana Afrika pia matso, weka sisi ritsone zadjiri leo, ritsone zinu zadjiri daubini, unu ha Ibrahima Compaoré, Burkina Faso, e maraya wao ndo watsoka wania e président. Apvo wasa waelewa. Donc, eka sisi kakarandzo ribaki, rilinde mdru yadje asisi Azali pvontsi, karina uparo roha pvanu. Donc, karidji décidé kimidji, au karidjo décidé ha mila, ukaye mila nasi, wambi wana hatru kwatsu roha, Azali na djirume, no wasa wa manipulé, na tsodjitowa si mashababi, ko sosi pia ngaridjo wana majeshi, wananyasi walo harumwa yezi, ridjuwe riwarenge majeshi wao, riwafunge, riwahentsi harumwa nyumba, ridjipvehe Moroni, nde yo Azali ya seconde. Yo nde solution mimi nionao. Naona mafundi wanu wanikoze enero, wakali ya wadile shemesha yangu. Ya prison hata jere. Hakika. Hakika. Donc, yo nde yangu fikira nionao. Kaika kweli si wana wa Komori, rilo midjini, hauka si nga, si mashababi ngasi wadji habe majeshi. Uka kapvatsi mdji ulio na majeshi watimizi wa défense 10. Naam. Kapvatsi. Ngapvo harumwa mdji, ngapvo mashababi washinda pvasa madjana lina djana. Naam, naam. Bahi yapvo, riishi ya mtukufu. Zo ndrongoo za uka wandru wazihadisi, wazitsahe, wazifikiri. Wandru wazidjule ndasi. Ahmed Kassim, tsihwere invitation, ngodjo dja udjibu e mahala nina hwere invitation, mwanama Ahmed Kassim. Na mimi tsidjo djibiwa enge vraiment. Sambi hatolwa o prison. Mana ngamfikiri uka enge Sambi hatolwa o prison. Naam. Haonana na Ibrahima, wadjo shinda wahundre daula yahe Afrika. Naam. Ngena mndru adjo shinda yapve, naam, message ya Taiwan Ibrahima, wahundre solution ila Poutine prison, Sambi hatolwa harumwa prison, naam, ridjo shinda rihundre daula, parce que leo pvanu rahundra, naam, haina mwana Mwafrika uono solution yoshinda rizowe harumwa udziro wa maesha kaunu uenshio harumwa Afrika. Naam. Ngena fikira lo shinda lito ilazimu alisangelelo. Rewa mvuyu, rewa nkili, rewa ilmu. Naam. Ah oui, parce que déjà c'est chaud. Wapvasa walemewa. Naam, naam. Yo fikira ya uka idungwa watukufu, wandru wafikiri namna ya ufanya. Hauka, wanu ngamwoneyao, watukufu mlio yapvo, wanu ngamwoneyao, shema na Azali yatsungo udjuwa, wanu nge lazimu rangale malezi, nge bidi, mndru atsodja uwa mndru, mndru atsodja ufanya djau. Azali ngudjo kandru piya ngwaona utungu ngwandzo wamrehitswa. Azali ngudjo kandru watukiwa naye. Halafu apvasa inu, ngwandzo yandjiye harumwa emidji yahatru, yambiyo wandru, o wandru wadaze, wa maîtrise haina mdji, waziyo watoto maguguru, na mlapvo watoto warongowao, ngwandzo, na mwambiyo wana hanyu watsidoni vumbuwa, na mwambiyo wana hanyu warentsize hila, na mwambiyo wana hanyu wadosoma, na wadoswali, na wadokadjau. Sha ye ngubuliyo wahahe wadoriuwa, norihibiya, noridharau. Pvanu izo rizambao zinu, pvanu, haina kata Azali yatsuka urongowa. Ngudopviriya bavuni djau, woyadjuwao kana izo rambao zinde za haki nge zimtambishao. Pvanu nde djuwa uno mwenje wa mwezi. Inu udaba, dali, pvo parisha ka mwenje wa mwezi. Parisha mwenje wa mwezi, bo daba. Ngari mwenje wa mwezi. Halafu ngwambo, الله نور السماوات والأرض. Ulaba. Iyo da ubina da ubi, الله نور السماوات والأرض. Izo ndizo Mwenyezi Mungu yadjanizo, yafanya haina ndrongoo za uka wandru waoneza haki na izo zontsi pia. Sha الله نور السماوات والأرض. Ya mwanzo behe. E panneau solaire, na meteri ya ola ya uvundo, na الله نور السماوات والأرض yenda unada. Ele djuwa ilo ti litso, litso, litso. Nge pvanu litso, emana kutsoli wa sanje. E pvanu mathalan apvasa le radio inu. Basi 21h15. Saa 3 na dakika 15. Yapvo ina katsondjo wambe le djuwa ngelo, le djuwa, le djuwa. Na mitsa litso. Apvasa ngamdjo wamba mwezi wala, au kocha wala, ngamdjo wamba djau. E hata Sambi yafungwa, Salami yafungwa, wahiba ze voti, wibiya Fahami, Maître Fahami, udja uhibiya Maître Mahamudu, udja uhibiya Docteur Salim. Wandru wararu, voti ndraru zarewa, o wandru wahundra nda wanu wo wararu, wandru wadjuwa. E yatswanda we bo mwendza shonga. Ha, wanu wandru wadjuwa, udjuwa be le djuwa litso, ele djuwa litso haina voti zarewa yapvo, ele djuwa ndo wahundra. Ele djuwa ndo wahundra 2016. Fahami yola nde yahundra mwende maka wote zibutala nuna haramu ura pavasa. 2019 yahundra Maître Mahamudu. 2024 yahundra Docteur Salim. Enda za, e yatswanda weno wendza shonga wao. Sambi nge yapvo toujours, sha zinu Mwenyezi Mungu azamba, أأنتم أشد رهبة في صدورهم. Apvo yapvo, hikma ne makaulu wayamba yao. Yao ndrongoo za uka zirongowa dzitso, ya uka wanabuzi wanu, no wanambwa wa Azali wanu. Kwana udjuwa utsodji permettre watsodjo midjini hatru ora hitswa. Kebidiyo, wandru wa wadjulenda sida, hao, hao wadzadze hao, hao wandru washe hao, hao wana hao. Eza ngu mimi, o usiku naona ndrongoo zatsundjibiya, tsivize mbapvi hanu, wanadunga basi ta twivize, ne wadunga dzihe madjane, madjagala, harumwa Facebook, Allah, itsidjo kana ngapvwadjo djiri problème. Ridjofanya ya Israeli na Palestine. Tabadul. Nifungulwa, niwone ukafungulwa wakati lange nipuliliye uona djo mrenga wao. Ha, wana ngarona o, ze film ngarona o, namna eze ndrongoo zabidi zifanyishihe. Ha, etsi ndo mo likoli, etsi ndo mo shindoni, etsi ndo mo supermarché, etsi ndo o mo hazini, ngamfikiri ukana pvanu ngatsungo wane bwana inu katsudjuwa pvanu ka. Mimi ketsire mwa mzinga tsefu. Na ndrem. Sha mi ngamdjuwe ukana wapvo pvahanu, wa ukaniredjei na wakati wadjo uka ndrongoo za uka, nitambisho waritambisha. Ngami namba pvahanu pvoredjei na pva ofisi, nidjuwa uka mahala kadha, makadha, wewe wenda yapvo, yoka, wewe wenda mahala kadha, yo usoma mahala kadha, yo shindoni, yo ufanye ze kursu mahala kadha. Yo uswali nya mahala kadha, awe mwana hengu somo mahala kadha. Naam, kwezi. Pvanu entsi irengwa ni mazetwani. Naam. Entsi irengwa ni mazetwani haukana, ninga mwambo atema djasi sabila la yotulwa masahiri. Naam. Wana Komori wanu warilwe mabubu, hata ngambo hata ze vaccin zila raka uremwa Komori, zila za masahiri zila ibuwa Komori. Sha zila tsi vaccin. Mana imagine période dengue handani yadja Komori. Naam. Ngapvo fundi yakarambia hadisi ukana haka hende Pembeni harenge adjaka umlungu wa makaburi ya wana wahafa, watsu wahi warongowa. Zende zika wakorengwe zile zo nde zetani wa zetulwa harumwa madji wanu wa Komori wanu, watsudjuwa ba zende zahe. Donc, izo ndrongoo ko ngizo na ushahidi wa ndrongoo zindji, na preuve zindji. Sha kartsi, halafu, riba ibulwa, sha en généralement, e Komori rangu siku internet yadja Komori, kapvatsi mwana Mkomori utsuelewa namna dunia yendao. Mutasira nde ya magumu. Mi ngamdjo eleza hadisi tsi propose ya wandru majeshi, ukana pvanu eno ukabakisha pvanu sa tumbe kani hamidji ro fungani. Ukatwaro na Azali adjirume, wabaka sisi ridjo ka d'accord, namtsori funga basi sarlemewa. Sha kwatsina shuwa. Wo majeshi wo wasa walemewa, sha kwatsina shuwa. Kwatsina shuwa hindri. Izo ndizo ndo urambiya uka walemewa. Kwatsudjenda, kwatsudjendesa, ngwendesi wao. Ewa. Hatiti. Sha mi ntsuona e preuve ka hata mwana ulo mbali watsu zona ngutsodjuwa ka Azali yetsi mwanadamu, mndru wa pewu. Hakika, hakika. Nongo amino ka iro pewu, unu mndru ndo rafika sha ngo zingarao. Ya wopi kwa mbakara hivi. Nongo tsi pewu amino ka unu mndru ndo wafika nongo zingarao. Nongo mi ngamwondo no mdasini, tene mbabi yangu na kaza none, sokana, e solution ndiyo, wasina kaba uwa mndru, au wafu mndru. Na sorengo wana majeshi wahatru, na mdarengo wana hawo mdjini hawo ya wafunge. Rende na mdazale semosi. Ronekana ukubali mdzima mdjo koshiya wanene population ya Komori. Ngole zangu na kaza nizo nese, wa salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngali mna mmezi wa izo yambao, hari, wo imi hamba mdzadze mdjuwa ikoza sha mwana. Eka mwana wadje mna foto we. Hari woyi, unungo uzino kuwandwa ulwa wafu, yo hamba mdzadze mdjuwa ikoza sha mwana. Inga mwana? Inga mwana wo ndo kwa mada zinu. Wandru wa ulwa wafu yekala wa uzina, yo hamba na mwapare na mwapare, bahi wo intsudjuwa, adjuwa ino ngwambukana we imi hamba mdzadze mwendza ikoza sha mwana, masikini. Masikini. Ando ala djabo mwana ikima ulwa wo, muslima ulwa wo. Okoze nizo ya hamba, nende ya djiro barini. Kapvatsi udjokoza, kawe udo wabidi usambe, mndru hama ndawe. Wendo la yamba, wendo la ya hamba, tso iharedjei. Amona wa Komori. Amona wa Komori. Wandru walingana nao. Haina mndru natsoenda naye alingana naye. Haina mndru natsotsengele mfana naye. Apvo ke, heni ulo na fikira ngudjo onesa, ya pare, ya onese, ya ukanga wandru utsa wanu. Nde maulama, nde notabilité, nde majuge wandru ambao wafanya sharia, nde mapolitiki wadaza, nde majeshi, nde makurukuru, ne zeseni yala matwi malaba yatsona haya. Waono wandru warutsensi ya hatru. Ngene emalaba ya dungu enda yo wapishiya no waziniya. Nyi nde dhwamana waheze no wazali ya nenda wotsi dju hatru nyi maulama. Nyi majuge. Nyi majeshi. Nyi manotable. Na nyi wandru wa siasa. Ma hommes politiques. Nyi nde mwatsongeza Azali, ya nyi yao wa Komori namna yi. Kapvasa ngudjuwe midjini yo amba, na mdorongozo wana, na rangale malezi, pvanu we amani ya hatru, utajiri wa hatru, nde amani, ngapvo wandru walo ne gashi ilo ngapvo baya. Ngwandzo ya mlazini msiwe ya renge ne gashi ya huza na malulo niyo. Oyimbe, arido, tsichimbe, tsichimbe, ni tse, tsichino dobi, na mmezi wala ya taka mauri. Apvo nge yapvo watukufu, ngammonao eza hundra owa Komori. Eni ulo na fikira uhusu izo zahambwa yapvo, ngudjo hamba, ridjuwa ukaza kifu. Sha mtsoka handza, nimwambieni ya uka hakika owa Komori wahimidiao, Mungu ngwashukuriyao, eze mbwana pvoko ndo riziwanao. Na ndizo naziwana usiku wa djana harumwa ye train, hwenda Lyon, na ndizo naziwana harumwa owa Komori, waka wendji kabisa, kabisa, kabisa. Harumwa shuhuli iyo, wanu, baadhwi hao wanike ze dua za udo omba, baadhwi ya hao wanike ze fikira za udo citer o wandru wafungwa, o wandru waulawa. Haina usiku rido vumbu wandru wafungwa, no wandru waulawa. Haina usiku rido amba ze dua zinu. Ili Mnyezi Mngu yarinike taufiki, nipvehe risala yinu. Ya uka nyi wedzi, nyi mapede, nyi malaba, mwaka harumwa le jeshi, na nyi mlo harumwa le jeshi. E mnadamu uwe yadje yamrengeni. Yado mpvwani mwenda mo lala no wanashe hanyu. No wadzadze hanyu. No wananyashe hanyu. Mlawe yapvo mrehitswa. Mlawe yapvo mdo hiba. Mlawe yapvo mrenge ze dhahabu za wandru ne mitsuzi ne ze anshari mnwe. Halafu eke mtolwa, baada msa mrumilwa dje misasa, dje mapeleo ya isa ya ola. Halafu mdje mdo ne mpare Fahari. Bo Fahari, pvanu tsika jeshi ni ngamina utongo swafi bo Fahari. Unike djau ba mi amtso muwa. Eka utsonika djau basi, eka utsonika mnye mlimpa ya sa bo wedza matsi. Wana mapeda matsi. Amwenzani. Ba ndjadjo kada mi na mndru harumwa jeshi. Harumwa maha 30, maha 40, ntsodja niwone yaremwa mizinga djau ni basi. Nge mi mwanadamu. Tsidja ukwezi watukufu. Ndjadjo kada mi na mndru yapvuwe wandru wende Mitsamihuli, wende Ikoni be na ndera uwe ikengezi hisawe yapvo. Udo wende, Ikoni yapvo mdzadze hangu, Mitsamihuli mbaba hangu, wa udo wanashe hangu, wa udo mdzadze hangu, wa udo de, uno, wanashe hatru izo zontsi pia. Ngena mwedi sani bo wedza matsi, bo malaba matsi. Na ni mndru ya Rabbi yarimnike mapesa yende yakombowe ntsi yahatru. Yarenga ba inge 1 euro. Mimi kasifu pvanu apvasa. Haina mndru namnika 1 euro yamba ngo endo yatowa Komoro ngamani waliyo. Mi ndjamsamihi. Haina mndru yanililiya mapesa. Harumwa e bwana yi, ya uka ngo nde ya séparer ni yatsusiha. Yamba ngo nde ya sisemiri yaonese utukifu yatsufanya. Yamba ngo nde yatowe ya Azali yatsuzifanya. Yamba ngo nde yafanye ndrongo kadha. Mimi Fahari, mi ndjamsamihi. Hauka zila ndjazitowa nimnikeni, ngamina ze tabu zahangu, mi maskini. Sha eka tsi hundru rali kume tsamba, trende ba hamba ngodjo, samada manyo, trende ba hamba ngodjo nizingarize mndru uwo, trende ba hamba ngodjo onesa utukifu. Ngamdjo so pare nimwambe tsi djau, haina mndru yatsuzifanya, mimi Fahari, mi ndjamsamihi. Hata ndjo waswili Mnyezi Mngu. Na mi eka tsi hundru fursa. Nantsoka na muo basi. Nantsoka na muo basi, nyi wandru mwamba ngamdjo ufanya, mwarenge ze mali zahatru mwahala. Eka tsi ufu apvasa hauwade, tsiremwa ni gari, tsiremwa mzinga, tsiliswa sumu. Haina zidjo nihundra pvanu, tsiremwa ni kirizi, tsifa, haina uwade udjo unrenga pvanu, au haina namna ndjo fariki, mi ndjasamihi. Ndjasamihi mndru, namnika mali zahangu, yamba ngo nde afanye ndrongo yatsufanya, yatsudja, yanambia, e mani yatsufanya hindri na djau djau, sha ya watawa wenda zao, na una bandamu. Ndjamsamihi hata ndjo waswili Mnyezi Mngu. Hauka mimi tsi tajiri. Entsi yo tsi yahangu wa mi she, inu ntsi yahatru sontsi pia. Ngamwonao, ngamlapviziwa. Eni mwambieni zanu idjiri dja. Ngami harumwa madjilisi dja. Namwishiye wa Komori, namwishiye zani hundra djana. Ngami harumwa madjilisi Lyon. Ya wanashe hatru waka ulolo. Sa inu namwone. Tsi partage madjilisi yanu djana. Sa inu. Memwone watukufu. Une seconde. Ika Lyon usiku wa djana. Basi, ngamwonao, e madjilisi yanu. E madjilisi ngayendeleyao, ntsoona, sa inu dja. Ntsoona harumwa e Facebook, tsulonga le telefoni ntsohundra le dzina langu, eza djiri reset. Eza djiri reset, ntsohundra le foto linu, wo la publielwa, ya ukana Namwone, namwone. Eza djiri ni, eba ntsira ndedje tsenda. Tsali, ndele foto naliona djana bo wa Komori. Ngamwona wa Komori. E publication inu djana, namiangalie. Oyi ntsudjuwa windo pvi oyi, wallah tallah. Ntsudjuwa windo pvi namwangalie, wo tsi ndami. Wo tsi ndami wo, wallah. Ntsina nyile namna iyo déjà. Bahi ngamwona wezandziwa pvanu, namwone. Fundi Fahardine, namwangalie hari wandru wamba tribunal de Comores. Fundi Fahardine est aperçu dans un bus pour la première fois depuis qu'il est en France. Hari tsi parisiwa harumwa bus. Ses détracteurs sont partout, même dans un bus. Fundi Fahardine tso ya parisiwa harumwa bus pour la première fois randzi yalo Ulaya. Dam, mi no henda he mi du hata. Mi ubala mba bekani, mi ubala mba gari, mi upasha metiro, mi upasha bisi, mi upasha train, tsi pasha avion, tsi pasha meli. Kandja pa pasha hélicoptère na ila wala wahaba. Eka mbona? Allah, ngamilio harumwa mashuhuli. Ngamilio harumwa mashuhuli. Ngapvo mndru yaona mndru pvanu nami. Ike na nyile zidji mi ntsina nyile. Sawa fundi Fahardine. Kambona? Nampeze, fundi Fahardine, tso ya parisiwa harumwa bisi, ya pasha bisi. Lapvuna renga. Hayi, hayi. Ebo Fahari pvanu kwa harumwa mabisi, pvanu. Ha. Emi reke tsi pasha bisi. Ebo ne do mrekani, enda uhemi do hata. Ebo nuko fikiri, bika pasha bisi, bika pasha métro, bika pasha. Fundi Fahardine aperçu dans un bus pour la première fois depuis qu'il est en France. Ses détracteurs sont partout. Eka mbona? Namwone roi emdru. Tsu, wenda mi hari tsi parisiwa harumwa bisi. Ayi, e yakandzi ya inu na weyi wamba tribune de Comores. Aka, inde yandzi ya pvanu tribune de Comores. Ngamwona, nda zila chaîne zitsi ngo. Iyo ngamilio. Iyo ngamilio harumwa madjilisi ya mwana msho hatru djana. Elera iyo tsi undi ngamilio bo wa Komori. Tsi iso, ngambona ezenda zandziwa. Sa inu. Inu djana, bon lodi yo bo wa Komori. Un jour, depuis hier, ça y est. Na mwimagine wa Komori zenda, wo mndru ambe ubuwa chaîne ya télévision, wanu kwanza wandru wahangalie. Kutsodjuka udja basi, urentse zanu kwa za muhimu. Utsoenda waone mndru ulo harumwa bisi wa medami. Halafu ye sirikali ya Asumani wa Mkabwabwa, oido ye yaka utunga zirabo. Wela ungo udjibia ze madjiti ya, tege mwe, we mudjire paro mudji, we mudjire vinyo na paro mna vinyo, emvura bengire paro mvura bangi. Oido anikiwa halize ntsabuho ya hentsi itsona madji, itsona mwenje, itsona pare, itsona lapitali, itsona loteli. Halafu wende wapare mdjeni we yadje. Mdjeni weza nuko yaziona, na mumone mdjeni. Oide dhwamana wa eze ntsabuho ze, bese ze ndrabo yadjaziona, asinyuso hata, na mumone. Inde ze ndrabo yadjaziheleleya na wanu. Apvo nge watukufu, namwambiye emaulama. Yauka, من مات دون عرضه وماله ونفسه فهو شهيد. Ke mndru hafuhe sheo shahe, ze mali zahe, dini yahe, he damu yahahe, wafu shahidi. Mtsolisoma jihadi hata wakati she jihadi shahadja msintroma. Nyi maulama, nyi na madjwambiya Azali, هذا حرام وهذا حلال. Lende likantsi, ndrabo, mrikaba ndrabo, kamdani ko amana mrukai, atoka udjirunga mafumo sha pvanu ye katiwa. Pvanu ye katiwa. Ba nyi maulama. Nyi maulamau, nyi majeshi, nyi majiji, nyi manotable, nyi mapoliticien, nyi nde mwatsongeza Azali ya renda uzini. Halafu nyi wana mapede mwakada nyi na Azali. Ya msidjini ya mrendani zihindru. Yadja yanika Lukumani ya mpashiyani, ya mpvuwani mwende mwafanye eze kazambwa omidjini hanyu nyontsi. Muwe wananyanyu, muhibe ze dhahabu, muhibe mitsuzi, mranganye malawa yahanyu, mmenye ze télé. Nyi wandru wapvungufu, nyi wandru wadhalilifu, nyi wandru mtsona haya. Mkada nyinyi wananyanyi, Faiswali, Mutwi na wao piya hata mkapvo mmono wa ulwa wafu kamdja be zinde zibe za leo, zinde zidjo uri mundra pvatru. Nyi wandru mwapvira haya, nyi wandru wapvungufu. Kayiri Faiswali na Mutwi na Salimu na Bapale na raha nanyi, walaanifu, uka nyina haya. Ilo purunku ndilo pvoko leke lilo fanya jalousie, leke lina irumbi. Wallahi, purunku basi renga mdzadze walo, renga mwana mshe walo, renga paru kana haja. Bahi mtsone nde hama mapurunku. Wallahi, kena tukale mina mndru nione ngula wadja umtsweda za djabu bure. Ngori yo, unga kuterori, unga kuterori, unga. Na mrisa bwana mapenda madzi mwende mwa lola ni mndru firane, kezo le ya zimloni. Eba mko fikiri ndo. Wanu nyi majeshi. Tumwene nyanyi kwa tsuku likide wadja wamba ili tsona mana basi, hari mndru ndo Abdallah Salimu ngapvo, wamba udo artsi yudo mali, denga wamba tsi Abdallah Salimu, tsi yudo. Udo wananyanyi ngwao yapvo basi. Halafu apvasa mdje mdaba, nipare fahamu, faha. Eka udjo swali mimi tsikada mina mitsi roho, mimi djau djau. Na haina mndru yanirenge ya eneo. Yamba ngudjo sisamiri, ngudjo fanya ndrongo. Yarenga ida Azali ndja msami ya tosoni mwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ngudjo towa Azali, reka ha sumu, reka ha sida, reka yahundre mdrume, reka yahundre shujaa, reka yahundre watwani ya muwe yafe. Sha Mwenyezi Mungu wakati yadjukandza towe Azali, na kena wali mushihwi, na kena madjini, na kena djau, Allah Azali ngudjenda zahe. Oke, haina mndru natsofanya zalingana naye, kamdjatsofanya katsi ndizo, bo wana wa zina, bo wapvungufu, bo wadhalilifu, bo makanyina haya, ze ndizo nakandza nimwambiyeni. Apvo nge apvo, ngaridjo wona ndo sha si waungwana, kudjo ridjedza lingoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.